I kan Chin miphun hi vawlei cungah hin kan ṭhahnem ngaingai. Pathian nih thluachuah a kan pek i vawlei cung ram ṭha bik ah hin kan Chin miphun hi tingkhat le cheu hrawng kan um. I mah chungah cun tingkhat hrawng hi America kan um ti si. Hi kan hmuhmi ah ram ṭha i kan cawnmi kan hmuhmi phaisa in atu kan dothlennak zong hi kan tuah. Hi dothlennak ca i phaisa kan khawl tikah hin ah category panga kan ṭhen. Category panga kan ṭhenmi cu minung pumpak rianṭuantu vialte sinah kum khat ah thongkhat in nan pek dih lai timi kha pakhat. Cun pahnihnak cu Emergency National Security Fund kan ti. Mah a khua thawh thongkhat an thawh cio hnu khan minung pakhat ah 500 cio kan hal hna. Cun kam lo ti si a ti kho deuhmi kha thongkhat in hal chap ṭhiam si. Cu lawng si loin Khrihfabu kip sinah khan Emergency National Security Fund kan ti ah vun hal si. Cun a panganak cu zei dah si ti cun UCCF United Chin Christian Fellowship kan ti. I ma cu pahnih in um. Kan Chinlung khuapi ah khan biakinn um i mah biakinn a min kha UCCF kan ti. Cun ramleng lei ah hin missionary fund kawlnak caah hin UCCF Global ti kha si. Vawlei cung i ramkip i Khrihfabu vialte sinah 1% in an thawhlawm in 1% in mission an rak ṭuan lai ti kan ti hna i atu kum hi a ṭhahnem ngaingai. Hi ka hin Khrihfabu 105 nih nan rak pek. Cu lawng si loin pumpak cio in minung paruk nih 2000 a pe na, 1000 a pe na, 300 a pe na, 300 a pemi hi siangngakchia siangkai liomi khi si. I kha vialte kha UCCF phaisa kha zeitindah kan hman i zeitindah kal i zeitindah a luh i timi kha tlawmpal te a dang kha cu zan dang zong kan vun pek pa cang caah kan vun chim lai. I Khrihfabu kip kha phaisa kan in hal hna tikah a cheukhat cu Khrihfabu phaisa in raltuknak i hman hi a thiang lo ti a ruatmi zong an um. I ruahnak kha a dang cio, theology kha a dang cio tikah zeiti si zongah Khrihfabu phaisa in kan in halmi hna kha atu UCCF in mah hi phaisa emergency ca kan halmi si lo, CNF ca kan halmi si lo, missionary nan tuan lai kan ti. I tam deuh hnu ah ka vun chim chiat lai. I mah kha Khrihfabu pakhat ah 7% kan hal hna i Khrihfabu 60 nih an kan pek. I ting sarih hrawng a chuak. Mah phaisa vialte kha a petu Khrihfabu cio le pastor cio le member cio kha nan theih ding ah kan duhmi cu report pek kan duhmi cu a si khawh chungin drone cawknak, zen thawng cawknak, meithal cawknak ah kan hmang lo, bom cawknak ah kan hmang lo. Kan ei kan din caah kan hman. I nan theih bantukin Chinlung media hin Chinlung khuapi ah hin CNF headquarter Chinlung khuapi ah hin thlakhat ah rasen kan eimi lawng hin tun 400 si. Minung cu rasen lawng ai thiam lo, a dang chiti facang ah pe ti bantuk mah cu kan hi kan puan si chi tikah a tlawm bik raltuknak ti lo bangin thlakhat ah kan dihmi hi dollar ting hnih si. Dollar ting hnih. I Khrihfabu kan pekmi lawng kha za ti cu za nai sai hlah. Cun atu i UCCF kan timi hi mission kan ti. Mission ah phun hnih um. Hlan lio i CCOC kan rak kalmi kha evangelist Pathian bia va chim lawng kha si. Mah kha si ti loin holistic mission ti si. Holistic mission cu khi biaknak lei lawng si loin fimcawnnak an fale fimcawnnak ah va bawmh, a dam lomi hma pumi ca va bawmh, sizung kainak ca va bawmh, cun a dam lomi kha vialte kha vun tuah si tikah CNF atu kan dirhmun hin CNF le CNA family cungah mission rak tuan u ti si. Mah kai kan herh taktakmi hi dollar tingkua hrawng si. Asinain atu kan pek khawhmi hi ve lawng si. Dollar ting thum lawng si. A za ma ti cun a za lo. A dongnak a baumi ting ruk kha khoi ka dah kan hman ti cun raltuknak i pek ding kan timi ral hmang seh ti kan timi khi emergency fund chung khi kan hman. I chim duhmi cu mah khan tam deuh chuak khawh selaw meithal cawknak hriamnam cawknak ah khan tam deuh a hlei lai i tam deuh in thil kan kal khawh lai timi kha. I mah ca cun hi kan hmanmi phaisa hi zei ah dah kan hman ti cun fale sianginn kainak le sizung kainak lawng kha si loin atu ah kan hman chihmi cu 2021 ral a thawh hnu hin kanmah lawng thei ding ah va si ko selaw kanmah miphun lawng thei ding ah CN CDF tel loin CNA hma a pumi lawng hi 266 leng kan si. Nunnak a liammi hi 130 hrawng an si. I mah 130 hrawng kha a cheukhat cu an khua kan kalpi hna i an ruak kan vui hna. A cheukhat kan kalpi khawh lomi kha thinlung khuapi kan vui hna. I ramleng i chungkhat ṭha deuh a ngeimi cu an thlan kha ṭha te kan ser khawh. I Palewa hrawng khi lamhla deuh ummi cheukhat cu an thlan khi kan ser kho hna lo. Vun an thlan vun zoh tikah khi uithan ar thlan bantuk i an chungkhat an rat tikah hin rat fa thlan si vun ti ding ah khan an hmai khah ding khi si lo. I ma ca cun thlan vialte in aa ruang te ser seh ti si. Mah thlan sernak caah khan hi vialte phaisa hi kan hman chihmi si. Cu lawng cu si lo. An nu le an pa hma a pumi pawl a thla in an rak an fale an rak thlop hna tikah an hmanmi phaisa vialte kha hi UCCF in nan pekmi mission phaisa hi kan hman. I ma ca cun kha vialte nunnak a liammi a hram cuahmah mi ca i hmanmi phaisa si caah mission field lakah a ṭha bikmi a thiang bikmi mission field si timi kha a petu Khrihfabu cio pumpak pakhat cio nih khan rak kan theihpiak u law timi kha an zapi tein kan in chim duh hna kan in nawl hna. Cun hi hi zeitindah budget a kal ti cun family department family affair department um i phaisa kan hmuhmi hi direct in UCCF ma kai kan hmuhmi kha family affair kan kua lo. Zeicah cun CNF cu one budget system a hmangmi kan si. Banda hi wanci finance secretary sinah ṭha te demand a rat ti kan kuat. Finance secretary nih khan khi phaisa tlai sinah pek. Phaisa tla nih ma department ah kan pek. Mah kha ba one budget system kal ning in kan kal caah kha kha direct in an in kuam ti a cheukhat nih ve ah khan family affair khan an chawnh hna cu an chawnh hna cu an in kuat hna ti cu kan hmu lo an ti kha kha a sullam a si lo kan kuat mi hna kha direct in si lo in khi headquarter finance wanci sinah kan kuat caah kha vialte kha si timi kha kan zapi te petu nih kan transparency a kal ning khi kan theih lo ahcun khi kan lungthin ah khi siaherhnak um lai caah mah kha kan vun in thanh ta mi hna si. I kha UCCF biaknak lei kan hmuhmi khi si lo. Mah ta cun atu tan ah hin kanmah Laitlai Hakha holh aa hrawmmi lawng hmanh hin Pu Cung Bik Za Thang holh cun cawnnak puan aa hrawmmi Zotung Zophei Senthang Lautu Hakha Thantlang kan zapi te hin pe kho usalaw 1 million over 1 million hi chuak ding si. I 1 million ka ṭha tein zohkhenhnak sizung umnak le kan i zohkhenh khawh si ahcun a dang phaisa vialte kha raltuknak kan hmang hnga i kan ṭhawng deuh ngai ding khi si caah 1% in mission nan rak ṭuan cio nak lai pakhat kan in nawl hna. Cun atu nai ah CNF budget kha kan vun chim i atu raltuk lio si. Raltuk lio ti kan si ca hin zenthong kuan kan timi mu zenthong khi a tlawm bik thla khat ah dihmi hi dollar ting thum si. Mah cu ral tam deuh kan tuk chachin ahcun tam deuh chachin khi va dih. I thla khat ah ting nga dih tikah kum khat ah kan budget zeizat a si hnga? Million paruk. Ramleng in tukum America ram i kan i timhmi hi million pahra kan i tim. Kan hmuh taktakmi cu million pathum hrawng lawng si. A baumi budget deficit khoika dah kan hmuh? Kan hawi le nih an kan bawmh. Mahami pawl nih kan bawmh. Kha vialte kha a pe kho ding kan sim ti cun ramleng i kan minung hi tuak u selaw atu nai ah Falam CNDF an khong sopa sopum hi kan i chom. I Falam hi America hi zeizat hrawng nan um hnga tiah ṭha te ka vun hal tikah thong leili hrawng kan um ti si. Zomi innkuan USA an hruaitu hlun Kosong khu he kan i chawn i zeizat dah nan si ka ti thong hlei sarih kan si ti. Matu North America Matu Organization i an GS Reverend Stephen Tin Lian tak nang hi kan i chawn i thong li kan um ti si. Mizo Dr. Roding ha kan i chawn thong sarih ti. Hakha Thantlang hi a tlawm bik thong 50 hrawng kan um lai ti kan ti. CBC USA lawng hmanh hin Khrihfabu 123 si. I ma khan ve kan um cu thong 30 le thong kan um. Cun CEC USA kan um rih. Khrihfabu 13. Cun UPC kan sin ah rut kho rih lomi. Lu awk tha lo mu Baptist Church kan ti UPC pawl. Cun Lautu Khrihfabu pariat um rih. Zotung Khrihfabu 15, Mara Khrihfabu 12. Kha vialte vun fawn man khan minung hi cun Mizo kan unau. America hin Mindat Kanpetlet a tlawm bik ting khat kan um. Ting khat kan um. Tha tein kan si kho tok ma hmanh ah hin Khrihfabu in kan kawl bisa Khrihfabu ah a lut lomi a pikpak in sushi tuahmi business tuahmi pawl an um rih. I ting khat leng kan um i ting khat leng chungah rian ṭuan khomi zeizat kan si lai ti cun a tlawm bik thong 20 le thong 50 hrawng cu kan um. CNF nih nikum kan policy ning ahcun kum khat ah rianṭuantu vialte 1200 chuah ding thla khat zakhat mu kan ti. Nizan kan meeting ning si ahcun inn khat 1000 ti si 1000 khan si selaw i kha khan a kan pe kho rih lomi cu an um nain a tlawm bik kan zapi te kan miphun vialte tho u selaw 25,000 kha 1000 in kan karh si ahcun million 25 si ko. Million 25 cu mak dothlennak a hmang usulaw ram fate pakhat i military budget tuk si. I kha kha khala chu kha 25 a chuak kho ding ah khan ruat u law pathum hun kan chuah lomi kha kan miphun vialte nih tuzan ah hin tha te kan ruah silmal ding khi si. Atu kan fale nunnak pek in ral an do lio ah lamhlapi khi kan chim lai lo. Kanmah chungah Facebook ah ca tam lak ka te kan tial, kan ning hal taktak kan tial. Asinain mah nih khan dollar kum khat ah a tlawm bik thong khat a pe lomi cu hi ning hal in Facebook ah ca tial ngam ding zong khi kan si lo. Va chim ngam ding hmanh khi kan si lo. Kan pek khawh ma ti cu kan pek khawh tuk cu. I ma ca cun tuzan ah nawl kan din duhmi hna cu tukum 2025 ah cu kan miphun hi ram ṭha a phanmi vialte America a phanmi vialte a tlawm bik inn khat ah thong khat tal cu kan pek dih lai timi kha nan zapi tein kan in ca duhmi hna ci in a khua i khuabawi cio zong nih an rak in hal te hna lai, kanmah cio zong nih kan rak in hal te hna lai. I mah ca cun tukum kan duhmi hi kan ral dothlennak hi ṭhawng deuh ta ṭha deuh taktak kan kal kho lai timi kha vun chim kan duh. I vun chim rih a donghnak ah vun chim rih pakhat ka duhmi cu kan miphun hi kan lungthin a hninghno tuk, kan lungthin a fek lo tuk. Chikkhat te khi kan unau khatlei a ummi brotherhood pawl kha pawl nih khua pakhat an vun ting deuh cangka khan kanmah mawhchiat phun, CNF mawhchiat phun, CC mawhchiat phun, santlai lo phun kha bantuk vun ti cawl kan hmang, lungdong cawl kan hmang. CBC USA nih kan phaisa an vai vun dih nan ti, phaisa pek nan huam ti lo. CBC USA cu a dang an si, CNF cu a dang kan si. I CNF sinah nan pekmi vialte hi pakhat hmanh santlai lo ah kan hlonhmi pakhat hmanh um lo. Santlai taktak a ral kan teinak. Atu Thantlang nan la kho lo nan ti. Hakha nan la kho lo nan ti. Chinram i Taingen sakhan te hna, Lailenpi sakhan te hna, Rih sakhan te hna, Lungler, kha vialte kan lakmi bungzung kan philh cu. Kha vialte a har taktakmi kan lak khawhmi vialte kha. Cun Falam le Tedim zong lak rak in ti mu selaw kanmah chungah kan miphun chungah dawtnak leng se kan ti caah kan i chiahmi si. I kan hnu ah kan i thawnmi si. I kan khat le kan unau nih la hrim hlah u an kan ti bu i vun kal chih ding ah khan hmailei ah kan miphun rualremnak kha biapi ah kan chia caah atu kan kal kan tuah rih lomi si. I ma ca cun CB thazang le CC thazang hi CC ka ti Chinland Government Army, Chinland Council Army, CNA, Khatlem Brotherhood kan thazang hi compare ding hrim khi si lo. Media khan zeidah an chim? Tam deuh nih an upa an si lo. A cheukhat pawl nih an chimmi cu zeidah an chim? CNA tlamtling lonak, CNF ṭhat lonak lawngte. Attack an kan tuah cu, media attack an kan tuah cu. Media attack an kan tuah cu anmah lawng an lang cu. I kanmah kha der bantuk, anmah ṭhawng ngai bantuk. Kannih nih kha kha kan i tim lo. Kan unau an si. An thazaang kan theih. An sining kan theih. Kan sinah duhsah in a vei kho ding an si. Mah ca cun kanmah kha atu a der bantuk an si. A ngaingai te ti ahcun kan thazaang hi kanmah kan thazaang le anmah thazaang compare ding hrim khi si lo. Kan fek tuk cang cu. Kan ti cu. Vawlei cung kan Chin miphun vialte kan phanh khawhnak ding ah a rak tuahtu hi CNF kan si. Vawlei cung ramkip i a pehtlaitu hi CNF kan si. Chinland Government kan si. Annih lei na zeidah an tuah? An policy khoi ka um. Hmailei ram uk ding ca blueprint an tuahmi constitution le an policy khoi ka um kan hmu lo cu. Kan nih mah vialte a kal cangmi kum 20 kum nga kum 30 a kal cangmi kha compare ding hrim ah kan si lo. I asinain kanmah cu kan fale an si, kan miphun kan unau taktak an si. Zeitik hmanh thisen luanter kan duh lo, zeitik hmanh attack tuah kan duh lo. A ṭhu ṭhan te ding kan si. I cabuai pakhat ah rawl ei ṭhan te ding lawng te kan si tikah kha kha kan i tim lo. I mah ca cun a kan support mi a fawinak CNF kan support mi Chinland government kan support mi nan lung dong hrim la seh. Kan ṭhawn ning khi atu tluk in kan ṭhawng bal lo. Ramleng ah a ting kan um. Kan fale university a kai lio a thong in an um. Ramleng ah university a thong in kan kai cang caah hi kan kaimi kan fimnak cawnnak hi zei ah dah kan rak hman bal ti cun NCA Kawl he cabuai cungah kum hra chung kan rak ṭhuṭi lio ah minung kan tlawm nain nainganzi political talk ah leading role a lami cu Chin miphun kan si, CNF kan si. Ramleng i kan thazaang kan hmang. Atu ral a vun tho i the drone timi hi Ukraine nih an hmang hmasa lo. Ukraine hi an hman lan ah kan Chin ram ah kan duh paoh kan hman cang. Zeitluk in advance kan si ti cun khi Saipiuzi an hman sawsawhmi khi kan fale nih vawleicung ram ṭha an thiamnak vialte kha modify an tuah i effective taktak in Hakha le Thantlang kar i convoy 60 a rami kha kan philh khawh dih cu. Kha vialte kha nan philh maw? Atu kan a ra hnga ding a tam tuk rih, chim awk ṭha lo. America nih vawleicung ralpi a tei lai ah Manhattan Project an ti. Mah Manhattan Project cu minung pakhat te khi si ko. A biapi cu Albert Einstein kha ra. Kha hlan ah khan anmah vei pawl kha group an rak um cang. Khakha America mipi nih an thei lo. Kan der tuk rua ti khin an i ruah. Mah lio ah khan Vice President a rak ṭuanmi Truman kha Roosevelt chan ah si cu mu. Roosevelt Vice President hmanh nih a rak thei lo. Asinain kan ngei ko an vun ti. Set hmang u can ti an hman. Hiroshima le Nagasaki an phomh hna. Atu kan thazaang hi kan chim lomi tampi um rih. Chim ah a ṭha lo. Kan ral nih an kan thei lai. Kanmah lawng kan si lo. Kanmah lawng chung zongah chim awk ṭha lo. Kan ṭhawnnak khi nan ruah lomi pi khi um. Mah ca cun 2025 chungah hin thil tampi aa thleng lai. A tlawm bik thong khat tal cu kan miphun vialte tho ko sih. Thong khat tal cu tho ko sih. Kan tho kho ma tho kho lo. Thong khat tal a tho khuam lomi, a tho kho lomi ni email zong khi kan tial ding si lo, kan ning zong hngal ding si lo. Mah ca cun tukum cu a tlawm bik Khrihfabu kip UCCF ah 1% in mission kan rak tuan dih lai. Emergency National Security Fund ah 7% kan pek dih lai. Kha kan pekmi kha CBC USA lio i an vaivuanter bantukin kan nih cu kan vaivuanter lai lo. Hman te santlai te kan hman lai. Cun inn khat thong khat a tlawm bik khi kan unau Falam lei Tidim lei khi cu Tidim lei khi tikah a kau tuk. Falam lei khi ti zong a kau tuk. CNDF a bawmmi le PDF Zoland a bawmmi hrawng khi cu an kan pek lo zongah kanmah lawng in kan vei man ah million 15 cu fawi tein kan hmuh lai. Budget kan i timmi million 7 lawng si. Fawi te kan hmuh dingah kan zapi te kan i zuam lai, kan ṭuanṭi lai timi kha a hmasa bik ah vun in forhfial hna le hi kan ṭhawnnak hi zapi nih kan thei tawn lo. Kanmah le kanmah kan ṭhawnnak kan ṭhawn tuk ko nain kan i thei lo. Kan ṭhawnnak kan chuah lo caah a si. Kan lung zong dong ding si lo. Khi ka khin kan va ṭhawng tuk ko timi kha atu zan ah a thar in kan vun langhter duh. Ka lawm e.